sa papagayam dati lagip tinapalabas ni pagayam tinga Janice iti Ilocos Norte. Sagudayan nga iti surat papagayam. Kuna na dito'y Dear Manong Nemy. Ado dagiti mangkikari iti bagidang maminsan da kanulayang agayat. Dagiti kari ako nada, you're my first and last love. Ngayon kaso nung armudan, numapukaw mo ti first love mo. Numatay kas pagarikan, umunusan kat isina na ka kat agayat iti sa bali. Talaga ka di nga saan ka nga agayat? Saan mo ka din nga padasan pa iti agayat manin? Kat nung as pagarikan tamasaktan ka manin. Maipaharit ka di iti agayat manen iti maulit-ulit. Manong Nemy apay nga tangamin nga tigasat kasante nga mo noan niya talaga ti mapasama. Adda nagita maminsan lang agayat first love da isumadlat na asawa da nga madumat na kita ado manong. Kastuman nga rot Manong Nemy nga rugiak taglagip tinapalabas. Mas daaw ni nanang iti sumangpetak dito balay nga nagkapuak iti restoran nga pagtrabahuak akas servidora o waitress. Takaduak ni Joel. Nga addabaklay ni Joel nga traveling bag akas laamunan nga makipagnaeden ni Joel iti balay mi. Nabag nga rabi iyo nana. Indayaw Manong Nemy ni Noel o ni Joel. Kani di umarak dagiti duwa nga anak ko ni Joyce nga liman titawen na kani Jerry nga talo meten titawen na. Inruar kininyawat adagos ni Joel dagiti pasarabo na nga prutas. Kat kastaon iti ayat Manong Nemy dagiti ubing. Kat inulit-ulit da iti panag-thank you da kini Tito da. Thank you Tito. Tito, thank you Tito. Insanyas ko kini Joel Manong Nemy nga kaduain na dagiti anak ko nga mangan kadagiti pasarabo na. Kad nagtungpalmat ni Joel. Kadidi tamaykan kamin kininanang iti kondaway nga agsarita nga dududua. Irinugyan nan Manong Nemy di nagsaludsud kanya kit kunana. Sabali ka di manin daytoy nga panagmauyong tapusom ha, Janice? Nang ako matpati makuna nga relasyon mi kini Joel. Malaksid nga agpagayam kami. Sa may sanang ket masigurado nga baro ni Joel. Agipapay nga daiso na ken dabag na. Dati ket dumagas laeng. Nga madamot awit nan nga bag. Nanang nagsan na ayak Manong Nemy jak amo no anya trumbeng ibagak no ibagak tipudno wano agpambarak laeng kininanang ko kung amin nang naikat iso na iti trabaho na iti lugar da kaya imay dito itapno agsapul ti pagtrabaho na temporaryo laeng agnaen ditoy ngem umakar tumit laeng no adan trabaho na. Di pagdanagan nyo tumulong ka na kiti magastos di balay. Kinapod no nanang kita adapayin in advance na. Ngayon saan nga kinanunungan ni nanang ti pa nagdesisyon ko nga jack imunang inyuman kang kuha na manong. Sa naalas kano karigiti tao nga dakas kini Joel nga makipagnaid itayan mi. Idinto taawam met ti makuna nga relasyon mi. Ngayon tinaramid ko manong. Inruar ko ti kwarta nga in-advance ni Joel nga itulong na kadagiti magastos iti kasapulan iti balay ket inyawat ko kininanang. Inawat na met. Ket napaisem. Iti mabilang na ti kwarta nga inted ko kasli di mamati.
Isa pa. 5,000 pesos. Bueno, in advance amin daytoy ni Joel. Nangalaan na ti kwartana. Urnong na nan. Urnong na. Urnong na. Kaya tinaudi nga sweldo na iti trabaho na. Ay, nasusapo eh. Madi man dito nga raramidem si ka, Janice. Sa bali manin nga misteryo dito. So, yapo aya. Di ka lagdakan mo aya. Inanang mo. Padasik manin anya tamuyo. Baka ni Joel. Ay, susapo aya po. Kaskas di kumalatang agad ka ninanang Manong Nemy ngem awan. Ngem numanen kitain na tigam na akwarta kit kasla. Pampanunutan na no anyan to tikang runaan nga pangigatangan na karagitoy. Nanang ikaten nyo kuma iti pa nagduwa-duwayo kini Joel. Adun di kita nitutulong na karatayo. Sipot nagamamu kami. Di ba? Alala. Pagorti mabaling ko. Driver ni Joel iti may nga delivery truck. Ngagkarga ka iti Baguio vegetable. Nga may deliver sa Manila, Manong Nemy. Tagabuntok isuna. Kaya iti restaurant nga dagdagasanda nga numaamitan da iti panangan kaya sumad iti nagamamami tamay sak nga nga servidora. Insingit na tibagi na kaniya kat nagbalimantang nga naasidagtrik na kenkwana kat awan tinlibak ko kenkwana manong may panggap ka iti duwang anak ko iti kinabalasang ko. Naminduha ak ngamin Manong Nemy nga naganak abalasang. So ako na ninanang itay kanyak nga anamanin nga misteryo da ito eh. Kung nakmit kang kuha ng apikid di nga tsak padasin manin anyata mo baka no ni Joelen. Isumat na talaga ti naikari nga para kanya. When Manong Nemy nagsingad tirik nami kay ni Joel adon tinitultulong na. Ang rona, idi agsakit ni Joyce nga inaunak kay ti grabe ni Joel ti kang rona nga nakatulong kanya kada kami manong. No kasta nga gapoy di Baguio mangidagas kadagiti prutas a para kadagitan nako ken nateng para kada kami amin. Kay nag-ikat Manong Nemy ti trabaho. Tsaka mo no apay. Tabiglamot latan ng baga nga ang trabaho na. Kaya ita tanaikat ititrabaho na kaya adarakela problema na. Dito'y balay mi Manong Nemy tinagkamangan na. Kaya sinuwak kuma nga di mang tulong kaya mang pasangbay kaya kuha na. Idinto tanasyat nga tao isuna kaya Jack libaken. Nga damaten patag na iti pusok Manong Nemy. Agayatak manin. Kadawan sa bali no saan nga ni Joel. Di maikatlo nga lalaki iti bihag ko. Manong Nemy, sino kuma ti saan nga mang tulong kani Joel? Sino kuma ti saan nga mang pasangbay kang kuwana idinto ta na siyat nga tao isuna. Ken Jack libaken manong. Adamaten pateg na iti puso. Ngem ti saludsod. Ken pagamkak. Jack tungatan agbidut kalbasan ti naminduan nga panagbidut ko. Talo kami idi nga kakabsat Manong Nemy duwa nga lalaki nga inauna ken iti siyak. Duwa nga lalaki nga inauna ken ti siyak ti burdek. Wen, ngem dagsanggasat tam nagsasarnuda nga natay iti sakit. Sakit idi naggraduara ko iti high school natay medten dedi tatang Manong Nemy ti aksidente. Iso nga jakon na ituloy pa iti nagbasa ket simrega ko na iti trabaho. Iti damo Manong Nemy ket sales lady, iti kuan katulong iti uneg ti balay. Iti ado ti agar-arim kanyak Manong Nemy ngem pasig met amin nga pada ka marigrigat. Ti kayat ko kumaidi Manong Nemy ket paknang. Ket idi ti adda agarim kanyak nga Hawaiano. Inaklon kon nga dagos Manong Nemy. No pay Jack ipatpateg ta 45 idin ti tawen na.
Ngam gabo siguro ta manangisagot ta igat-gatangan na kadagiti nababalor nga arwatek ken alahas. Ken no kasta nga umaynak pasyarin ti balay nagaduti pasarabo na kaniya ken pasarabo na ken ni Nanang Manong. Pasaray pa ipatpatan na ni Nanang iti tulyar ket ni George ti Hawaiano tiya naka isu Manong Nemy ta nakauna kaniyak ni George 45 na idi Manong Nemy idi tanggun uden na ti kinabirhen ko Hawaiano Manong tinangdamo nga nangusat Manong Nemy ti kuweba nga ikotan ingkari na kaniyak Manong Nemy kasarnak taada idin Manong Nemy asawa na ngem nagdiborsyuda banaga na matiak Manong ingkari na ikasarnak nga idiborsyo na wano nalpas na nga indiborsyo Manong Nemy ti asawa na kadidi sakbay nga nagsublin idi Hawaii ni George nagsikukag karing-kari Manong Nemy nga agsublin to nga agpaw ito nga dinakambay-bayan nga gina ngayam na minsan laeng nga nagpawit kaday di laeng panagpas nga iku Manong amanipod mo't idin awanin tinaawat ko pa nga suportana Manong Nemy awanin tinaawat ko nga suportana iti anak ko kinawanin ti damag ko kalbasan nga naamuak nga sanggahim nga pudno nga nagdiborsyuda iti asawa na ni Joy Manong Nemy ni Joyce ti mo na nga bunga ti panagbiddot ko may kadua na kirelasyonak iti nadaanan ti asawa pauni matikas-kasat ko Manong naganakak lang aro din nga balasang iti iti may kadua nga nakirelasyonak kadadaan maten ti asawa iso daytoy ni Jordan puro letter J Manong ninong ni Joyce nagamamu kam idi kini Jordan ta agtrab-trabahowak iti may sa nga department store 40 titawen na balo kano isuna iti duwa nga anak na imbagakmet Manong Nemy nga adda may sa anak ko iti kinabalasan ko ket tinampaak nga agkumpadre kam to karing-karing ng isunto ti makaamo iti agastos iti panakapabunyag ni Joyce ket kasta nga rod tinapasamak Manong kasta tinapasamak ngem idi amok kininanang adda idi manen panagduwa-duwa na ay Janice baka nagbidot ka manin iti dayta nga raminam nagbidot ka idin namati ka nga diborsyonado dayjay nga Hawaiano nga George tinagan na hindi man niya tinapasamak saan idi nga mamati ni Jordan wano saan idi nga mamati ni Nanang nga balo ni Jordan Manong nga idi ti pasyarnak ni Jordan iti balayda inyam amunak kadagiti duwa nga anak na ken ti inana nga mangbambantay kadagiti anak na kadawamet tinakitak nga asawa na ajak maten nagsalsaludsud tamkek amangan no pagarupan ni Jordan Manong Nemy nga ajak mamati kang kuan ingkari na idi Manong Nemy nga daya nga ikasarnak ni Jordan ngimidita dan agtalo nga bulan ti sikug ko na amuak meten nga dagayamin asawa ni Jordan nga idi kat adda iti badlasyo taaw asadyay nga nagtrabaho paunay mo tanagasgasat ko na iti may kadwa gundaway Manong Nemy na alilawak manin sa adta may katlo ni Joel sa manakayat ni Nanang ngem kahit ko pa lang Manong Nemy di makigasang-gasat barbaring ni Joel ang tinikari para kanya. When nagbidutak iti may kadwa gundaway ken namin duwamet nga nagsagaba nga dadwa nga bunga dayta nga bidot ken panagsagaba da Joyce ken ni Jerry ididamo kadadapay lang maaawat kong suportar ni Jordan iti anak ko ngemi di awandan ditoy La Union Manong Nemy taadan
Adan ka, ada ka nun sa Jai Visayas, ni sinti mo ket awanen ti maawat ko, uno na awat ko. Maay-ayo met ket di ni nanang ko karigidwa nga puko na manong, ngem no mapanugmet ni nanang sa maera na nga gloko-loko dagiti anak ko. Ay na, masuron, ket kastaon iti pungtod na, asyak no ko Manong Nemy, ti pangibuntunan na, iti pungtot na. Agapo kano iti kinagarampingat ko, kinaarem ko, ti kinatarantadak, nga jak pulos kano ammo tinagtanang, iso nga nagbalinak nga disgrasyada iti namin duha gundaway. Iso nga manipod met idin Manong Nemy kat nagtanang akon. Ado ket ado dagiti agar-arem kaniyak, aga aduan na ket dagiti adda asawa na. No apik edi nga dagiti adda asawa na ngamin ti agarem. Ngam ko nga tinutupan ida Manong. Aging nga dimteng ni Joel. Nga idi ket mariknak tinisang sangayan nga rikna iti kaunkak. Inamok nga dagos no anya ti estado iti biyag na. Estado ti biyag na. Kaya napanagnagak nga baro iso na Manong. Ngam ore no baro. Jak nga tagbidtot kas pagarikan. Ta adanton pagkinaawatan digiti puso mi. Kada danton mapasamak kada kami. Nagtimag manin ni nanang Manong Nemy ket kinunana. Ay, talaga kadi nga tilaeng problema ni Joel. Ket ti panakaikat na iti trabaho na. Iti anya nga rason, apay nga naikat. Ket dagos ko bet nga sinungbatan Manong Nemy. Pinatpadakas da iso na nanang. Pinagtatakaw da. Adya? Ina mga matnupod nga nagtakaw. Saan nang? Saan? Ore awang kanong mati kinapudno na. Iso nga pilit nginikat na. Nanang, pudno ti bagbagak. Pinatbadagas da iso na. Iso nga inikat da trabaho na. Pudno ti imbagak Manong Nemy kininanang ngemjak imbaga ti amin anapasamak. Tadyak kayat amamuan na. Amangan no paritan na ni Joel ang makipagnaid kada kami Manong Nemy. Dagta kinapudno na Manong. Dati kinapudno na kalagpaisong adda nang padpadakes ka ni Joel akatrabahuan na. Agapoy ti pungtot na. Kat nabagkong na daytoy. Nga iso ti intarayan na iti lugar da Manong Nemy nga dinaam mo no napakaruan na ti binagkong na wano nagbiag mitlaing. Awang nga ro tinaramidan Manong Nemy ni nanang no dinangawat ng pasangbay kini Joel ket syempre dakkel matapakanag-anan na tamalaksid kanyak kadada ni Joel amang tulong Manong Nemy amang ted kadagiti gastusen ti inaldaw. Ken kaayo digiti duang anak ko isuna gabot manang isagot manang regalo nadungo ken nasiyaat Manong Nemy nasingpet handang hangagunget o regloko-loko da Diyos kini Jeriket na anus. Nakastrek Manong Nemy ni Joel trabaho na kadi intultuloy ko met tinagtrabaho ti restaurant. Ket no agsweldo ni Joel iapunte na kanyak. Ket itit kumet kininanang. Ba nagamay ayo ni nanang iti mapaspasamak Manong. Naging nga di minapuputan nga dan nagkinaawatan dagiti puso mi kini Joel. Manong Nemy agkas kasilid kami meten gabata siyempre mailiwak met manin iti arakop ti maysa nga lalaki. Damo mi tagkasilid Manong Nemy. Nabayag ako dito eh. Dinakpelamaklon. Mabuting Joel. Anya kumat kabuteng mo. Naminduha ako nga nagbidot. Hawaiano, diborsyonado ako na ng imsamet. May kadua, balo ako na ng imsamet. Baro siyak tinekari. Oh, Joel, makapagkit-kitak pengarod kat siya rakop kan kaniyak.
makapagad ka karot kat na amamang pay nga mailiwak. Kailiw ko ti harakop ti may isang lalaki akas keng ka. Oen Manong Nemy, nagpatinggaan na nga talaga kaskasilid kamin. Kamlag asawan kini Jewel. Nga adda pa yan di kiti luko-luko nga kuna nga duwa kano ti asawa ni Jewel. Da kami kano nga gina. Kat no kasano ti kinasyaat ni Jewel kanyak, kastamet ti kinasyaat na kininanang ko. Nasyaat met ni Joel karikitan na. Kada ito ti pagkunanda nga duwa ti asawa ni Joel. Aging nga da nagpitpitik iti saklot ko Manong Nemy ket kinasarita na ni nanang ko ket kinunana. Ay, Janice, nang isus hanya pala turay. Rumbeng mo na kasar kayo kay ni Joel. Ore no iti wes mo no mayor laang. Basta tinaskan ket adda makunang naskan ket makunang ang asawa kayo tapno ay katen yaman nga asawain nagiti tao tek lawlaw tayo. Baga tapakit din nga pati siya ket asawa na. Susapo ya. Anya nga tananang no dakay tagkasar. Di ka man. Magakbet keng kuha naman Manong Nemy kastamat ti plano mi kini Joel. So nga gururnong kami. Tainton na may pasngay kon ti anak ko. Isunton ti panagkasar mi. Huwan Manong. Nga maisarunon tumat nga dagos iti panakapabunyag ti anak ko, ti anak mi. Dahil tinagtulagan mi Manong Nemy kini Joel. Siguro Manong Nemy kat talagang isunti na ikari ni Joel. Tawanan ti makalapit. Pudpud nung isuna kat baro Manong Nemy. Ti makadakas Manong Nemy kat naibus ti urnong mi. Iti panagsasarno nga panagsakit dagiti anak ko. Kaniti kaawan ti steady nga trabaho ni Joel. Joel, kasano nga roden? Kasanon ti plano ta panagkasar? Kasanon? Oen Manong Nemy nagsasarno ti panagsakit dagiti anak ko. Kaniti kaawanin ti steady nga pagtrabahuan ni Joel. Isong ini may ipasngay kon ti anak ko awala ti di awan kada kami. So nagpakada ti asawak wano asawak kuma tapno mapan kano agremedyo iti kwarta. Pinalubos sa kiti pamatik ng agsubli ngem ti makadakas Manong. Agtalon nga bulan, agtalon a bulan metlaingen ti anak ko nga ni Joan. Better jay manin Manong. Ni Joyce nga putot ni George. Ni Jerry nga putot ni Jordan. Ni Joan a putot ni Joel. Letter J amin. Talo metlaing nga bulan ni Joan awo metlaing ni Joel. Samit lang yung nagsubli, awan ba't nga ro ti pangkuntakam mi kang kuana, awanin ti damag mi kang kuana. Nagbidutak ka di manin. Ay, nagbidot ka manin, Janice, sa paunay mata na ya. Talo nga anak, iti kinabalasang talo nga ama. Paunay ka matan balasang ko, tikit kinalaing mo. Yung nanang nagkarimot ni Joel. Yung sa dinungat itantian na talon nga bulan nga awan suna. Ngawan matidamag mi kang kwa, matamag te kang kwa na. Nagsublinto yung karina nanang. Saan na kami nga baybayaan nga gina baro isuna. Ket ikasarnak ni Joel nanang ikasarnak. Ngayon adadamit ti pungtot ni nanang Manong ket kinunana. No talaga nga matungpal na ti karina keng ka. Sa dinungar itantian na. Apay nga di madlag sublin. Halaman. Marigatan unay ni nanang nga mga sikaso karigit anak ko Manong. Nga masapul nga sikasuan na ida tanasken nga agsubli akon ti trabaho. Kat no adda dagiti dumagas nga umay mangan iti restoran nga pagpapaayak nga amok nga mamuda ni Joel agdamdam agkadakuan. Yung natanang akmet. Barumet ni Joel. Ay, kamong kadingarod met ang mapasamak iti sanan nga pa nagsubli.
Aging kang itimay sa nga malem, Manong Nemy nga dam amok nga makam amok ni Joel. Nga nabayagan nga Jack nakita. Inasidgak adagos kat nagdamagag kang kuwana. High-end. Kumusta? Ay, Janice. Sus. Ama mo na. Katabang mo ka. Kumusta? Nagkuyog kayo di ka ni Joel. San ka di? Nagkatrabahuan kayo no Jack Maniro. Kumusta ni Joel? Nekat indihan? Una mo ka nekat na napadpadagas ka no? Wan, napadpadagas ada pa sa baling arason. Kat deta ita ti resulta ti amin. Ano sakit mo sa wan? Napadpadagas sa adain tarayan na. Amom ka din sa dino itantian ni Joel. Ada ijay Benguet Provincial Jail. Si Babalot isuna. Taon na iti pa nakakila at ko Manong Nemy dito tanganamuak. Uwen Manong. Panakakilat ko iti baga ni Ed Manong Nemy nga si babalod ni Joel iti Benguet Provincial Hospital. Provincial Jail kunak kuma. Saan? Saan nga pudno dita? Saan nga pudno? Kasano ko mga napasamak? Nagpakadakan niya kama pa nagiremedyo iti kwarta nga kasapulan mi. Di ba't nagsubsublin sakit ko nam nga si babalod ni Joel. Saan nga pudno na ita? Ngayon talaga nga pudno Manong Nemy ta idigayam nagbakasyon iti lugar da. Naamuan dagiti kabagyan tinabag kong na. Kat in report day ti pulis. Aging ka napandamatan kinimag ngayon pisok iti pagbuludan. No pa saan ka nung anatay Manong Nemy tinabag kong na tanagbiag. Hindi mamuan ni nanang tinapasamak Manong Nemy kasta oran ti pungtot na. Ay! Tikat kinamalas mo nga babae. Gabot ti kinatarantadam ti di mo pulos pa nagtanang. Dayta iti pakaisar sarakam. Malungsot lagi ni Raya nga Joel di pagbaludan. At nagayam kaso na hindi tayo may nakipagnaed dito ba ilay tayo? Punyata ka? Tanong yung bagam kumagini ka ni aktipod no? Saan nakakumanga napututan? Punyata ka? Ita, talong anak iti sabali-sabali nga ama. Ngawan malati mabaling kumanga mangikasar keng ka? Punyata ka? Nanang, saan nga natay tini? Nabagkong ni Joel oray saan nga natay ngimtikas dyan nga panaglimeng na ha day dyan itinang padagsen ti kaso na kasanon numaisag makisuna ti pagbalodan kat dumakdakil ti kaso na ay na talaga nga nakamalmalas ka kasano nga rot nga agbaling nga success story ti istoryam kat kastoy ba ti mapaspasamak. Kaduhak ni Joan kat napang kami ti pagbaludan nga ayan ni Joel Manong Nemy. Kat kastaon ay tiragsak na, edi ta makita na kami. Edi ta makarga na Manong Nemy, ti anak mi. Agyamanak, day mamisarong ka ni Joan. Amdya ka mo tagar-arubos na kiti luwak kat kinanak Joel. Kasano pa yung matong palagay di plano ta? Kasano pa yung makapagkasar ta? Kasano pa yung makadandada ka? Kadagiti anak ko. Anak ta kasano pa ay. Awan ti pagtanagan. Agsipod ta. Saan nga natay tinabagkong ko? Gagangin lang nga da ikarok. Gano kas pagarigan da masintensyahan. Batsit laeng. Kadagsingsing petik tiyo nagtipagbalotan. Kit ikarikan ka. Ikarik. No maka mawaya-waya anak. Sulni nakto dagiti aduan nagkurang kada kayo. Sika kan dagiti talungan nakta. May salang tiputot mo kanya. Uray mapay. Ngayon nagbalingan ng napatig kanyak da Joyce.
Kastamat ang gani Jerry, kastamat ang gani Joan, siyempre. Pantay-pantay, ti pa nang ipatag ko kada-kada. Katulungan lak. Yun na may tulong ko keng ka. Naimpas na ka nga kararag. Sabi ko nga, tayo babawi da ti kaso kontra kanyak. Tapno saan na ka masentensyaan. Sabi ko nga, uray ta samot nga natay tinambagkong ko. Sa maysa, self-defense. Sige, sabi ko mga rod. Kaya daw dakot ko kinihapon Diyos, sabi ko. Makatawan lang idi Manong Nemy ni Joel iti pagbaludan aging gagas taon iti ragsak ko ragsak ming agiina agraman kininanang iti sumangpet ni Suna. Joel, makatawan lang nga nabaludak. Anya di kahit mo sawan. Nalaing kitikit won. At no anda pagpunak bumuludak. Sumama umasadag iti gobyerno TCSWD DSWD tang hagkidawak iti papunak ket no kaskason nalaing mabiyag kayo ket may kanta tinaranya ka masakbayan nagiti talungan nagta kadagpay Manong Nemy kaslasaan idi kaslado dagiti saan nga mamati furniture shop Manong Nemy timpas dek ni Joel nga asawak nga negosyo na. Tanagkalay sa kami metlaeng Manong Nemy numampay ti huwes laeng. Nadaan ti puunan Manong Nemy nga binuing pabulod ti gobyerno. Nadaan ti furniture shop, agturno, agkitikit, nakabimbitas di kiti nga ararmiden nga furnitures Manong Nemy tugaw, ridaw, katre, tawa, aparador, kabinet, kandad numapan. Awanin ti sabaling naramit ko na titimulong kang kuwana siyak ti kahera na tumulong akbat ngagbarnis, agleha, agbarnis manong adumaten ti nasursuro. Nagyaman na pa iti lugar mi ta ado dagiti awan trabaho na idi nga nakastrict trabaho nga nagbalin nga kadkadua mi kada Joel. Nagasatak kano Manong Nemy tanadaan aktikas kini Joel. Nga naman paisan nga pudno dagiti dua nga anak kong inuna ngem pantay-pantay ti panang tratar panang dungdungo ken panang ipateg na kadakwa. Imo na nga naggraduar ti high school siyempre ni Joyce sa naggraduar ti college. Sa simaruno ni Jerry, Manong Nemy, sa simaruno may katlo ni Joan. Kaslasaan nga napupuutan. Nga nagbalinan nga professionals dagiti anak mi Manong Nemy. Napigsa pa laing Manong Nemy ni nanang. Kat kunana nga kayat nakano ti madani ti apo ko ti toon. Iso nga ni Joyce, dagdagdagan nan tamno, agasawa dan iti doktor nga asawa na. Tanong man pa isang ko na ituloy iti kurso kidi nga nursing ni Joyce tinang ituloy Manong Nemy. Iti hospital nga nagtrabahoan ni Joyce tinagamamuan da iti manugang ko tubi nga doktor Manong. Next year siguro palubos ti apo. Iso tinaikadeng nga panagkasar na Dr. Senon kastamatan ka ni Joyce. Adamatan girlfriend ni Jerry, Manong Nemy, professional matlang. Ininto ni Joan kat awampay ti boyfriend. Intultuloy Manong Nemy ti asawak tinegosyo mi sala na pasardeng iti kapig sa ti lockdown. Ngam kadagitoy manen Manong. Makikita mi ngagtultuloy ti balegi iti biyak mi. Dito nga ron ti pagkasaritak Manong Nemy ti amok idi kadagtultuloy ng agmalasak. Yung baglagi din ta nagswerte ak kan makunamit lang happy ending kan may lagyan dito istorya. Sabi ko nga tadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan tibiyag kadagitipada kadibngeg ka nagbuya. More power to your program Manong and Godless. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo Janice iti Ilocos Norte. Kada iti pagayam nyo ni Manong Nemy Ruiz mangibat-batin tirimbag nga oras kada kay aming asapada. Babay na po.